Terre-Neuve, ça remonte à demain en mini. Et là, ça me fait super plaisir de rattaquer sur un beau projet comme ça. Et puis avec des entraînements intéressants là, qui commencent dès jeudi prochain, donc dans 2 jours. D'accord. Et la première manche, la première régate? Et la première régate, ce sera donc la solo maître coq, mi-mars au Sable d'Olonne. D'accord. Donc rendez-vous là-bas. En solitaire. Ouais.